Se^kaa^li^yaa, 1388 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Ye^lu^saa^lem oix duqv hingh jiex. 12 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Ziouv gorngv taux I^saa^laa^en nyei waac, dongh corc lungh, corng lungh liepc ndau nyei gorn-ndoqv yaac ceix maaih maengc nyei qiex bun baamh mienh wuov dauh. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie oix bun Ye^lu^saa^lem hnangv yietc zaanv diuv weih gormx nyei maanc guoqv. Mienh oix zuqc hopv ziouc lungh lungh laih laih. Ye^lu^saa^lem zuqc weih gormx nyei ziangh hoc, Yu^ndaa yaac caux jienv zuqc weih. Da'faam yiemc. Wuov hnoi yie oix bun Ye^lu^saa^lem weih maanc fingx benx norm hniev haic nyei la'bieiv. Haaix dauh bouh ziouc zuqc mun siang, lungh siang, siang lungh ndiev maanc guoqv mienh oix gapv zunv daaih mborqv ninh. Da'feix yiemc. Ziouv gorngv taux wuov hnoi yie oix bun yietc zungv maaic lunx, maah lunx bun geh maaz mienh butv ndin. Mv baac yie nyei m'zing oix mangc jienv Yu^ndaa nyei zeiv-fun aengx bun ganh guoqv nyei yietc zungv maaz m'zing maengh. Da'hmz. Yu^ndaa nyei bungx-buonc bieiv zeiv ziouc yiem hnyouv hnamv Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx kaux Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, duqv qaqv. Wuov hnoi yie oix bun Yu^ndaa nyei bungx-buonc bieiv zeiv hnangv zorqv douz an jienv zaangh ndui yaac hnangv douz baav yiem mbiauz-zeiv mbu'ndongx. Ninh mbuo ziouc buov qui weih gormx zaaix mbiaauc nyei maanc guoqv mienh. Mv baac Ye^lu^saa^lem nyei mienh duqv yiem ninh mbuo nyei loz-dorngx, se Ye^lu^saa^lem. Da'cietv yiemc. Yie, Ziouv, oix njoux Yu^ndaa nyei ndopv-liuh ciangv ndaangc weic bun Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh maiv duqv mienh taaih gauh camv taaih Yu^ndaa. Da'betv yiemc. Wuov hnoi Ziouv oix heuc, Ziouv oix beu jienv Ye^lu^saa^lem weic bun yiem ninh mbuo mbu'ndongx gauh mau jiex wuov deix hnangv Ndaawitv nyei bieiv zeiv, zeiv-fun. Ndaawitv nyei zeiv-fun oix hnangv Tin-Hungh, hnangv Ziouv nyei fin-mienh yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx. 9 yiemc. Wuov hnoi yie zungv jiex hnyouv oix mietc daaih mborqv Ye^lu^saa^lem nyei maanc guoqv mienh. Dauh gorngv, weic ninh mbuo nzopv wuov dauh nzauh nyiemv. 10 yiemc. Yie oix bun Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh maaih hnyouv korv-lienh yaac maaih hnyouv daux gaux. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc mangc yie, dongh ninh mbuo nzopv wuov dauh, yaac nzauh nyiemv hnangv mienh weic ganh nyei ndoqc dorn nzauh nyiemv wuov nor. Ninh mbuo oix nyiemc duqv, oix nyiemv duqv hnyouv mun nyei hnangv nyiemv ganh nyei dorn-gauv nor. 11 yiemc. Wuov hnoi yiem Ye^lu^saa^lem oix maaih nzauh nyiemv nyei qiex hlo haic hnangv yiem Me^gitc^ndo Ndau-Baengh nyei Haa^ndatc^laa^motv, Limon, Limon nzauh nyiemv. 12 yiemc. Yiem deic-bung gu'nyuoz ninh mbuo ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc oix nzauh nyiemv Ndaawitv nyei bungx-buonc nyei m'jangc dorn gauh ganh ca'lengc nzauh nyiemv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. Naa^taan nyei bungx-buonc m'jangc dorn ganh ca'lengc, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. 13 yiemc. Lewi nyei bungx-buonc m'jangc dorn yaac ganh ca'lengc nzauh nyiemv, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. Si^me^i nyei bungx-buonc m'jangc dorn ganh ca'lengc, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. 14 yiemc. Zengc njiec nyei bungx-buonc nyei m'jangc dorn ganh ca'lengc, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn yaac ganh ca'lengc nzauh nyiemv. Mv zaang se gorngv taux nyiemv nyei jauv oc. Nzauh nyiemv, dongh ninh mbuo deix bungx-buonc nzauh nyiemv oc. Tov Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv oc.